Sarsha. Rosel. Panya. I'm 2 years old. I live in Purok Papaya. Singaw. Pawan. City. Yay! Yay, dayon. 1. Ilang gabi? 1, 2, 3, 4. Sunod. My name is Sarsha Rosel Panya. I live in Purok Singaw. Kidapawan City. Yay! Clap hands na yun. Ano? I live in Purok. Ano sabi? Purok? Papaya. Ngayon mo tanong ka, asa ka nagpuyo pam? Sa Purok? Hindi mo wala, di ba? Asa ka nagpuyo lang? Purok? Ano ka sa tricycle? Nong, dito lang ko sa Purok. Asa ka? Miss, asa ka miss sa Purok? Purok, unsa ka lang? Purok, papaya. Oh, ano ang tricycle driver? Asa ka miss? Purok? Hindi na ka, wala. Taga-asa ka lang. Taga-asa ka? Purok? I live in Purok Kidapawan City. Yay! Sab.